Үтүө күнүнэн эһиги Акцент биэриини көрөҕүт студияҕа суруналыыс Людмила Попова. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Саха Республикатыгар үөрэх сайдыытын хааччыйар ресурснай киин салайааччыта Владимир Аржаков ыалдьыттыр. Владимир Владимирович, дороба. Үтүө күннэ. Владимир Владимирович Аржаков Саха судаарыстыбаннай университетын историяҕа факультетын бүтэрээт, үлэтин 2004 сыллаахха Таатта улууһун Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар учууталынан саҕалаабыта. 2006 сыллаахха Харбалаах оскуолатыгар дириэктэринэн анаммыта, 2010-15 сылларга Харбалаах нэһилиэгэр баһылыктаабыта. 2015 сылтан Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министиэристибэтин үөрэх сайдыытын хааччыйар киин дириэктэринэн үлэлиир. Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна. 2017 сыл түмүктэннэ, дьэ ааспыт сылга өрөспүүбүлүкэҕэ үөрэх эйгэтигэр төһө элбэх оскуола, детсад тутулуннаный? Быйыл 2017 сыл, то есть түмүгүнэн уопсайа тоҕус оскуола үлэҕэ киирдэ биһиэхэ республика үрдүнэн. Бу программа хүнүнэн буллаҕына тутуу программатынан тыһынчал түһүс биһэнис саҥа үөрэх миэстэ тэрилиннэ. Оттон үксүн били хаарбах уонна аварийнай оскуолалар оннуларыгар тэрилиннилэр бу оскуолалар. Ол курдук инвестиционнай программа хүнүнэн алта оскуола, вот үтүө дьыала хамнааһын сүнньүнэн икки оскуола, вот онно биир оскуола буоллаҕына күннээх местный бюджет хүнньүнэн олохтоох бюджеттэн үлэҕэ киирдэ. Уопсай тоҕус оскуола үлэҕэ киирдэ. Оттон уһуйаан төһө элбэх тутулуннаный? 2017 сылга. 2017 сыллаахха биһиэхэ уопсайа сүүрбэ сэттэ оҕо уһуйаана үлэҕэ киирдэ. Бу уопсайа тыһыынча 948 миэстэни тэрийдэ. Бу ылан эттэххэ, бу государственное частное партнерство диэн саҥа хайысха биһиэхэҕэ 2015 сылтан сөбүлэҥ баттаһыллан үлэлии турар. Бу проект быһыытынан биһиэхэҕэ быйыл эмиэ өссө десантар үлэ киирэллэрэ былааннанан турар. Ааспыт сылга сэттэ десант киирдэ. Вот үтүө дьыала хамнааһын сүнньүнэн 19 десант киирдэ. Вот уонна эмиэ ити олохтоох бюджеттан бу Өлүөхүмэҕэ биир десант киирдэ. Онон десанта тутуулара күүстээхтик барар биһиэхэҕэ. Биллэн туран, оҕо төрүөҕэ үчүгэй, республика үрдүнэн, района үрдүнэн. Ол иһин бу десант оҕолоро үлэлиир, үөрэнэр условия тэриллэр десанттарга. Ханна баҕарар тутуу хаачыстыбата мөлтөөтө, олорор дьиэ да буоллун, социальнай объект да буоллун. Холобура, оскуолалар син тутуулара үчүгэй эбит буоллаҕына, уһуйааннар үлэлии киирбит уһуйааннар тымныы буолаллар, эбэтэр биир-икки сыл тутуллубакка үлэҕэ киирбэккэ гынан баран киирэллэр. Ити туохтан тутулуктаах уонна итиннэ ирдэбил бар дуо? Ити буоллаҕына ити этиллибитин курдук биһиэхэ араас источниктар бааллар. Инвестиционнай программа буоллаҕына сүрүннээн биһиэхэ бу тутуу министерствота служба государственного заказчика тутар объекттары. Вот, онно муниципальный заказчиктар бааллар. Вот, олор балда үксүн бу үтүө дьыала хүнүнэн туох субсидия ылан туталлар. Онуттан тутуу хаачыстыбата уопсаны кэнники бириэмэ олус күүскэ хонтуруолга ылылынна. Бу хаачыстыбата суох объекттары тутуу министрэ Вера Алексеевна бэйэтэ наһаа күүскэ контроллуур, лично контролугар көрөн истэн олорор. Вот ааспыт сылларга инник бааллар. Ол курдук холобура биһиэхэ билэрбит курдук бу примерно уонча тутуу брактаах объекттар бааллар үөрэхтээһин эйгэтигэр. Ол эбэтэр оскуолалар, десааттар. Онтон биллэринэн үс десака холобура хоро десааттар бу даже бу арыллан бараннар үлэ үлэ хайаабакка үлэҕэ киирбэккэ турар десааттар бааллар орох оройуоннарга. Эрээр оттон ону бэйэлэрэ муниципаллар үксүн бэйэлэрин туохтарынан кыахтарынан көннөрөн оҥоро сатыыллар. Үксүгэр булаҕана ити подрядчиктан элбэх тутулуктаах. Подрядчиктан холобура билигин төрдүн төрдүс федеральный окуонунан муниципальный районнар бэйэлэрэ отбирайдаан бараннар бу ардыгар хоччо били качествота суох удешевление барар иһин материалларын туттар подрядчиктар бааллар. Вот ол барыта хонтуруолга сылдьар, биһиэхэ правительствоны барытын көрө-истэ билэ олорор. Вот онон бу кэнники сылларга ылан эттэххэ биһиэхэ тутуу качествота лаппа тубуста диэн этиэххэ наада. Онон би үөрэх министерствота да тутуу да министерствота онно биһиэхэ надзорный органнар бааллар управление госстройлжизнадзора кини эмиэ күүскэ контроллуур. Вот биһиэхэ онно бу экспертиза билигин проекты барыта экспертизалаах буолуохтаахтар. Суханов Валерий Ильич государственная экспертиза күүскэ көрөр холор эти вопростар. Ол хонтуруол күүскэ барар. Оннотон объект тутуллан Үлэҕэ киирэ турар кэмигэр, ол онно миэстэтигэр онно устраняйсыгынан наада. Бүппүтүн кэннэ, бу акта баттаммытын кэннэ үрдэ устук болар. Оннотон подрядчиктар даҕаны, застройщиктар даҕаны бэйэлэрэ гарантийный обязательстволар буолла, сүрүннээн, отон 5 сылга дылы тиийэ. Вот онон ол обязательстволарын оттон төһө кылларынан толору хатыыллар гынан баран, хорох ардыгар хорох тэрилтэлэр ити урут наһаа элбэхтик баар буолар эти били банкротка баран хаалаллар. Объект ылаллар, туталлар, уонна банкротка баран хаалаллар. Биир өссө тута сылдьан бараллар. Ол тута сылдьан барбыт кэмнэригэр иккис тутааччыны булаллар, ол тутааччы буллаҕына уже биллэн турар олох кыра хаччыга ол үлэни хамнаһы ситэрэр. Ол иһин итинтэн барыта олус элбэх тутулуктаах заказчиктан, подрядчиктан, уопсай үлэттэн, тэрээһин үлэттэн тутулуктаах этэ. Кэлиҥҥи сылга Дьокуускай куоракка оскуолалар даҕаны, уһуйааннар даҕаны балачча тутуллар буолбуттарын үөрэ иһиттим. Айыы кыһатын төрөппүттэрэ сахалыы эйгэни кэҥэтиигэ күүскэ үлэлэһэллэр сөп. Ити 203 кыбартаалга Айыы кыһата оскуола тутуллан эрэр. Иннэ өссө Айыы кыһатыттан ураты өссө атын оскуола баар буолуо дуо диэн интэриэһиргииллэр төрөппүттэр. Марын этэн ааспытын курдук государственный частный партнерство үһүнүнэн Дьокуускай үрдүнэн уопсайа 12 социальный объект тутуллан үлэ киириэхтээх быһыларга. Бу соглашение 15 сыллаах баттаһыллыбыта. Кини 25 сылга дылы үлэлиир соглашение. Бу соглашение үһүнүнэн буллаҕына Дьокуускайга 200 үһүс кварталга Айыы кыһата оскуолата тутулла турар 505 миэстэлээх. Бу объект оттон биһиэхэ билигин элбэх күчүмэҕэй мэһэй үөскээбэтэҕинэ үлэҕэ киирэрэ былааннанан турар быйылгы сылга. Ол таһынан биһиэхэҕэ 500 миэстэлээх оскуола тутулла турар Автодорожная уулуссаҕа алтыс оскуола тутулла турар 500 миэстэлээх. Онно тутулла турар 305 миэстэлээх Үббэбиэс оскуола зданиета, кини булаан 305 миэстэлээх. Бу объектар хыбаайалара былырыын түһэннэр үлэлэрэ хаҕаламмыттара. Оннуттан быйыл үлэҕэ былааннааппыт курдук киирэригэр үлэлэһэ дьабыт бары. Онно ону таһынан государственное учреждение бар биир. Бу Международная артистская школа диэн. Бу 220 миэстэлээх объект, кини булааны билин Сосновой бор территорията тутулла турар. Бу оскуола уратыта диэн буолан кини международный стандарттарга эппиэттиир. Уонна IB, IB международный стандартка били уже дипломированный специалисттери таһаарар эппиэттиир оскуола буолар. Оннук оскуола биһи республикатыгар суох. Вот, онон ити барыта Дьоло Дьокуускай территориятын иһэ тутуллар объекттар буолаллар. Вот. Онон оскуола тутуутун боппуруоһуттан биһиэхэ Дьокуускайга үлэлэнэ тураллар. Капиталнай өрөмүөн эмиэ киирэр эһи тэрилтэҕитигэр Надежда Алексеева лицейин боппуруоһа хайастаный? Надежда Алексеевна лицейин боппуруоһа буллаҕына бу Кирова 15 аадырыска баар оскуола подвальное помещениеда били обвал буолан кини пока үлэтин тохтооппута. Вот былырыын эти эти былырыын үөрэ дьылыгар. Ону билим күннээхэ буллаҕына Лермонтов 152 аадырыска бу СИЭМ зданиетыгар бүгүн күннээхэ куортамнаан арендалаан киирэн олороллор. Бу муниципальное учреждение. Онно буллаҕына оттон бүгүн күннээхэ 210 миэстэлээх ити здание ылар кыахтаах ити тохтары итин оҕону. Оннуттан хаамай туга диэн кини билигин биһиэхэ государственный порядоктаахпыт 299 постановлениелаахпыт. Ол порядок үннүнэн буллаҕына бу государственный бюджеттен үп-харчы выкупка барар буллаҕына бу зданиялар атлаһарга бастан туран кини проега баар буолуохтаах, экспертизата баар буолуохтаах, кини экспертизатын оценката баар буолуохтаах, независимый. Вот, онно бу муниципальный бюджет бэйэтэ эмиэ софинансированиетын көрүөхтээх. Бу докумуоннар полностью баар буоллахтарына, биһиги бюджеппититтэн объекттар выкуптары хаччы барар. Ол курдук ааспыт таһыллыга биһиэхэ ити Саха гипрозем зданиета, РУДН зданиета, холобура ити атлаһыллыбыттара. Вот онон ити бэрээдэгинэн бу Дьокуускай куоракка билигин проекттарын Дьокуускай куорат үлэлэһэ сылдьар, проегын оҥотторо сылдьар. Вот онно экспертизатын ирдэбилгэ эппиэти докумуоннарын бар гынаҕына ити вопрос правительство көрүөҕэ. Өссө биир кыһалҕалаах оскуоланан мөлтөхтүк саҥарар оҕолор республикатааҕы интернат оскуолалара буолар. Ити вопрос хайастаный, ханна тиийдиний? Быһаарыллыах курдук дуо? Ити вопроскаттан биһиги үөрэхпит министрэ Владимир Анатольевич Федосьевич Сынаманныга хобящий күүскэ ылсан үлэлэһэ дьаллар. Бу проект буллаҕына 120 миэстэлээх, интернеттээх. Бу буллаҕына били куһааннык хаҥарар оҕолор коррекционный оскуолалара. Биһиотон ааспыт сыллар гүллэһэммит проегын бүтэрэммит билин экспертизатын ылбыппыт. Вот, онтон билин үпүлээһин боппуруоһун былаана оттон правительствоны кытта итими вопрос үөрэтиллэ, кэпсэтиллэ турар. Вот, онтон үп хаччы барыттан эмиэ тутулуктаах буолуоҕа. Оны ситуацияны оттон бары даҕаны билэбит. Инне ити ити гыллы элбэх олох олус элбэх государственное учреждение тутуллубута. То это үөрэх министерствотын иһинэн бу коррекционный школа кинилэр иһинэн элбэх школа бар. Оны ти речевой школа вопроһоттон билин хаами бүтэһик оттон бүтэһик бүтэһик инник туруктаах школа бу кэнники сылларга. Вот ол курдук холор школа биэха объединенная да школа киирбитэ вот бу тулаайах уна истибэт тоҕолук эмиэ туохта коррекционный школалар эмиэ обновляется гына тураллар. Вопрос билин эмиэ хайы турар. Ити вопрос дьүүллэһэ уну үөрэтэ сылдьабыт. Владимир Владимирович, сиһилии кэпсээниҥ иһин махтанабыт. Эһиги акцент биэриини көрдүгүт, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.